Belai kena hambai tripur khorang nai tong nai ta hukte bukuk sona sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khong khang ke dakti no subscribe khlai di job ton se sekang video norok nugna bagi abon bagi ta ma khlai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjaga na nukjaka a belo click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana abone bagai belakano hambai nai tongdi